jadi sada. Dilaki ras diberu ndai manjang-anjang duana, tapi la ia mela. Enda me kata Dibata si jadi renungenta. Syalom, mejuah-juah. Terlebih kataken kami selamat man Febri ras Epa i bas memasuki kehidupan yang sesungguhnya. Sebab i je lanai banci lit si terbuniken, lanai lit sandiwara, lanai lit kamuflase. Alu bage la lit pilihen si deban sekatan. Uga maka jabu e mehuli merandal i lebe-lebe Dibata, bage pe i bas jelma si nterem. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi renungenta enda mpersingeti kita maka perjabun e tuhu-tuhu inisiatif Tuhan. Adam tidak pernah berpikir tentang seorang penolong. Adam tidak pernah berpikir tentang sebuah keluarga. Tetapi Tuhan tahu, Tuhan mengerti bahwa Adam membutuhkan seorang penolong. E maka labo lit sitik kal pe inisiatif Adam i jenda mindo man Dibata gelah min ijadikenna sekalak penampat man bana. Tapi apa yang tidak dipikirkan oleh Adam, itu yang dipikirkan oleh Tuhan. Bage me i bas kegeluhenta enda pe sigejapken uga dahsyatna, uga luar biasana Dibata e, sebab si la terukuri kita pe enggo kepe isikapken Dibata man banta. Jadi bage situhuna la lit pilihen si deban sekatan ngaloken Dibata jadi Juru Selamat, mengagungken Tuhan i bas kegeluhen enda, karena rancangan Tuhan pasti rancangan ajaib, rancangan Tuhan pasti rancangan damai sejahtera. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi siakui ras siamini bahwa inisiatif perjabun e, e me i bas Dibata nari, maka i bas kita ndalani perjabun e si man daramen e me sura-sura Dibata si menjadiken keluarga e menjadi lembaga si tertua bas doni enda. Jadi bukan kehendak Adam dan bukan kehendak Hawa, tetapi yang mau diperjuangkan di sana adalah kehendak Tuhan yang berinisiatif membangun keluarga itu yang sudah mempersatukan mereka. Oke, man Febri ras Epa, mari tekan rasa ego, tinggalkan keinginan-keinginan pribadi, munculkan keinginan Tuhan i tengah-tengah jabu. Uga maka banci kita enda iproses menuju keserupaan dan kesegambaran dengan Allah. Labo kita memaksa perbulangenta e harus seri ras sura-suranta. Labo kita memaksa ndeharanta e harus bagi sura-suranta. Tapi kerina kita harus menuju ku bas sura-sura Dibata. Uga maka banci kita seh ku bas sura-sura Dibata e, si pemanna la banci lang, jadikenlah rumah tanggandu menjadi gereja yang kecil, di mana di sana ada sharing firman Tuhan, ada sharing pergumulan-pergumulan hidup, ada sharing keinginan-keinginan, ada doa. Alu bage la banci lang kita kerina meteh sura-sura Tuhan, sura-sura Tuhan e me si erdahin i bas kita, janah kita pe erdahin sue ras sura-sura Tuhan i bas ndalani kegeluhen. Alu kita membentuk keluarganta menjadi gereja yang kecil akan turun secercah surga, si erbahanca dame sejahtera ras meriah i bas ndalani kegeluhen enda. Em pesan si pemena i jenda ikataken bahwa perjabun e inisiatif Tuhan, maka setiap orang yang menikah, setiap orang yang berumah tangga harus mencari kehendak Tuhan. Em sura-sura Dibata pe i bas mereken Hawa man Adam, i bas Dibata ersura-sura gelah Adam banci njagai doni enda, nguasai doni enda, menaklukkan isi dunia ini, beranak cucu dan bertambah banyak. E sura-sura Dibata i bas perjabun. E maka toto kami pe, maka Tuhan ka si mereken pasu-pasu man bandu, mupus anak dilaki, anak diberu, nerusken reproduksi, nerusken regenerasi, ku das tengah-tengah kegeluhen enda. Selanjutna ikataken i jenda, maka i bas Dibata mereken pasangen e, Dibata si isembah kita e Dibata si sangat demokratis. Bukan Allah yang otoriter, labo Dibata si maksaken kehendak, tapi Tuhan memberikan kesempatan kepada Adam untuk mencari pasangan yang cocok dengannya. E maka pesan si peduaken ate kami ngatakenca sudah berakhir masa pencarian. Enggo dung masa pencarian, khususnya buat Febri dan Eva. I jenda ndai ikatakenna maka ibereken Dibata kesempaten man Adam guna erbahan kerina gelar rubia-rubia ras perik-perik i doni enda, janah sekaligus i bas ayat 20 katakenna, ntah mon kari lit je si cocok jadi temanna arih, ntah lit jadi temanna guna nampati ia. Tapi jelas ikataken i jenda i bas kerina si jadiken Dibata ndai, binatang-binatang si uga pe, perik-perik si kuga pe, la lit si cocok. Jadi, pas konseling kita pe enggo ngerana, mungkin berapa nama pernah singgah di hati. Ya bage, ateka bagi Febri ganteng nami bage, wajahna pe wajah tuhu-tuhu tulus lugu bage. La banci lang melala bage kalak si simpati bage masuk, melala kalak si jatuh hati si tuhuna. Bage pe silahka Eva, lembut keibuan luar biasa, ate kanggo make up bage, bage kin luar biasa. Ntah piga pernah singgah gelar bas pusuhndu duana me bage. Anggaplah hewan-hewan yang berlalu. Tidak ada pasangan yang cocok me bage kin. Seh maka lanai lit istilah nostalgia, lanai lit CLBK, cinta lama belum kelar, ntah kai si dewana. Tidak lagi ada kamu seperti itu. Anggaplah itu semua hewan-hewan yang berlalu, tidak ada yang cocok. Bage me Dibata njodohken Hawa man Adam i jenda, iberekenna proses untuk memilih pasangan. Jadi alu bage ikatakenna i jenda, la lit si cocok seakatan si ibereken Tuhan. E maka ning kami ndai, alu kam ngaloken pasu-pasu sendah, masa pencarian sudah berakhir. Enda si cocok. Adina ibarat gembok ndai, sada ngenca kuncina. Adina paksaken kunci si deban ku bas gembok e, la banci lang, pasti pengkok ntah penggel kuncina e. Jadi jangan pernah lagi mencari pasangan yang lain, karena itu pasti akan membuat bengkok atau patah. Memang bage kin e, enda me pasangan si enggo cocok. Selanjutnya ikataken i jenda, maka respon Adam pe sangat luar biasa idah kami. Maka enda nge maka cocok. Jukutna i bas jukutku nari, tulanna i bas tulangku nari. E si ngatakenca maka dilaki ras diberu e sada asalna. Adi sibaca bas 1 Korintus 11 ayat 11 jelas katakenna, dilaki tubuh i bas diberu nari, diberu ijadiken i bas dilaki nari, rehna i bas Dibata nari, maka ia duana situhuna saling membutuhken, bage pe saling melayani i bas kegeluhen enda, alu bage ia sejajar, la lit si ganjang teruken antara dilaki ras diberu. Bahkan ada pernyataan di sini bahwa inilah dia tulang dari tulangku, inilah dia daging dari dagingku. Itu artinya ketika kita menyakiti pasangan kita, itu sama saja menyakiti tubuh kita sendiri. E maka ikataken i jenda, uga kam perbapan ras pernanden, uga kam dilaki ras diberu i bas ndalani perjabun e jadi senasib. Sepadan, e banci kam kataken senasib. Adi tawa sada, tawa duana. Adi tangis sada, tangis duana, e senasib gelarna. Lang adi sada tawa, sada tangis, e lanai sepadan, lanai senasib. Jangan pernah kita berbangga di atas penderitaan pasangan kita. Jangan pernah kita merasa megah di atas penderitaan-penderitaan pasangan kita. Seh maka i jenda kami ngatakenca, i bas ndalani perjabun e sada prestasi si paling luar biasa, ketika kita bisa membahagiakan pasangan kita, ketika kita bisa membuat pasangan kita itu tersenyum. Bukan ketika kita bisa tersenyum, itu sebuah prestasi kehidupan. Tapi ketika kita bisa membuat pasangan kita bahagia, itulah prestasi. Walaupun ketika kita membahagiakan pasangan kita itu, mungkin ada penderitaan yang luar biasa. Tapi je me makna perjabun e. Aku dilahirkan untuk membahagiakanmu. Aku dipersatukan denganmu untuk kebahagiaanmu. Aku dipersatukan denganmu bukan untuk mencari kebahagiaanku. Tapi si enda tentuna ninta harus duana, la sekalak-sekalak. Duana kita harus rukur uga erbahanca bahagia pasangan e. Seh maka ikataken i jenda, uga kita menjadi mitra Allah maba pasu-pasu, E maka tujun si pertama pe perjabun e, kami ngataken maka bagaimana kita meng-create keluarga kita supaya menyatakan kasih Allah dengan jemaat itu. Dan bagaimana hubungan jemaat dengan Tuhan. Si dem alu keleng ate, dem alu perdalanen menuju keselamaten. E maka ikataken i jenda, uga si dilaki ndai nadingken nande bapana gelah ersada ras ndeharana. Selamat man bandu orang tua pekepar. Tentu enda pe pertoton si ndekah mungkin igumuli gelah banci min erjabu anak si ipilihiken Tuhan ku tengah-tengah jabunta. Sebab sada pergumulen i bas jaman enda, anak-anak si genduari la ietehna masa pacaren. Anak-anak si genduari sibuk dengan hidupnya sendiri, hidup dengan karirnya. E maka memang terpaksa jodoh-jodohken maka mulai ingat dan jodohna. Latih sekolah, ari Sabtu ari Minggu e enggo rumah kemia. Latih erdahin, e maka ari Sabtu Minggu e la pernah nari gawah-gawah pe, enggo pangan ia ngali rumah. E maka terpikir ia masalah jodoh. E maka ina kita runggun bekas enda mesti mendoa, banci 40 ka 50 ka je si man totonken si mudah-mudahan perana. E maka ning kami rusun ntah la ning perlu totoken si perjumpaken saja kalau kena enggo ning kami. Sebab si kam nande bapana, si anak dilaki, totoken lah jumpa jodoh anakna, si anak diberu, totoken anakna, enggo perjumpaken minggu dungkun. Tapi em saya tak sada pergumulan ndai maksudku. Tetapi ketika doa kita dijawab oleh Tuhan, ketika Tuhan memberikan jodoh bagi pasangan kita, pasangan anak kita, banci ka nge sitik lah gia pergumulan-pergumulan i bas kita. Mungkin ada harap-harap cemas, sada sisi bangga, sada sisi bahagia, tapi sada sisi uga nge pagi anak i bas jabuna. Ermalem nange atena ntah ergulut nange akapna. Ini juga menjadi perenungan bagi kalian berdua. Sebab orang tua bagaimanapun, dia mau supaya kalian mendapatkan kehidupan yang lebih baik daripada hidup di tengah-tengah keluarga sebelumnya. E maka man bandu, orang tua kekelengen kami, Alkitab ngatakenca i jenda, erkiteken si e maka sekalak dilaki nadingken nande bapana. Tentu labo saja dilaki, tapi si diberu pe nadingken nande bapana, gelah ersada ras perbulangenna. Kata meninggalkan di sini berarti kita harus berela melepas. Adi i bas kita turi-turin kalak Karo, bage anakta erjabu, e enggo jadi kade-kade. Enggo jadi kade-kade. Bage pe man bandu si erjabu, nande bapandu e enggo jadi kade-kade. Lanai kam teriket kel mutlak ku bas nande bapandu. Sentati kami adi terlalu kasar enda kataken kami, mera-mera la kita salah mengerti. Si ertina ate kami ngatakenca i jenda melala kel i bas perjabun e, erkite-kiteken anak e ianggap denga anak kitik, intervensi orang tua pekepar e si erbahanca megati anak-anak e lanai ka siangkan tengah-tengah jabuna. E maka ikataken jenda, e maka itadingken nande bapana ersada ras pasangenna ina i jenda, relakanlah. Relakanlah dan percayakanlah. Mereka sudah dewasa. Sebab salah sada syarat maka banci erjabu e me dewasa. Dicemetua kente umurna, dilanga dewasa pantas erjabu. Lang ni penggubanen ka bagi katangku, tapi la dewasa-dewasa, e la banci erjabu situhuna. E maka bas konseling kukataken, enggo kam erjabu, enggo kam dewasa, enggo nina. Kai ciri-ciri dewasa? Aku mengerti perasaannya, dia mengerti perasaanku. Dan kami punya visi yang sama, membahagiakan, membangun kemuliaan nama Tuhan. Kedewasaan. Jadi bage ketika kami ngatakenca man bandu orang tua pe cukup kam menjadi pendoa syafaat dan menjadi penasehat ketika diminta. Adi labo pindona kam mindo nasehatndu, labo perlu kel campuri. Ula krisit-sit, "Ih, aku kena begini, bisa aku, ih, aku permena begini, oh, permena sekela perdeteken, aku kena mamuk di dunia, begini, aku kena kita kar mamina rusur," misalna kata. "Aku pe permena ka bina bengkilana rusur, begini." Tentu lanai pas me bage. Maka kita menjadi orang tua, si doa, menjadi pendoa syafaat. Tetapi ketika mereka datang kepada kita, menjadi penasehat, man bandu pe, Febri ras Eva, tentuna orang tuanta menjadi teladan, sebab la banci lang enggo lebe dalanina perjabun e. Bahkan kam akan mendapatkan sertifikat sebelum menjalani perjabun, berbeda ras kuliah, me bage. Adi kuliah dan sertifikat, maka dalan enggo tamat sekolah. Adi perjabun la bage. Ya, jadi bage, la banci lang kita harus rela melepas. Menjadi penasehat ketika diminta, tetapi menjadi pendoa syafaat harus. Bage pe si njabuken bana tetap erpenggurun man orang tua. Sebab la banci lang ia enggo leben nanami si e kerina. Selanjutnya ikataken i jenda, dilaki ras diberu ndai manjang-anjang ia, tapi la ia mela. Seh maka i jenda ikataken, duana kam la lit nari si rahasia i bas kam. Terbukalah. Adina lanai ntabeh pagi kam sayur asam nggule e pe, katakenlah lanai ntabeh kuakap nindu. Lang adi ntabeh nindu lalap, lalap me kari sayur asam gulena. Kam merinda kalak si pacaran bage. Penembeh nate si nguda-nguda ndai tamana sira bas kopi. Jeke enca inemna, ntabeh bang, tebu bang, tebu dek nina. Kepeken sira pe tebu kap ne, maka bicara jabu pe ia, lanai bo gula tamana, sira la tamana, bage kin e. Jadi la terbuka me bage. Jadi katakan iya di atas iya, katakan tidak di atas tidak, karena hidup ini adalah nyata, bukan panggung sandiwara. Uga pe damena si akap tempa natap darat nari, adi la kin bas nari rasa dame e, bagi neraka nge nggeluh enda. Uga pe beluhna kita menata kegeluhenta gelah mejile darat nari, tapi bas kin garana, labo banci sejahtera i bas kegeluhen e. E maka terbukalah totalitas. Seh maka tuhu-tuhu i bas membangun komunikasi e, la banci lang kita harus nuriken isi pusuh si tuhuna. La lit nari erbuni-buni. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, kita-kiteken enda pe waktunta, akap kami mepet keras acara, la pegedang kami kata Dibata enda, saja tek kami, maka kemahen Tuhan ngadi ngerana, Kesah Si Badia la pernah ngadi ngerana, sebagaimana dikatakan dalam firman Tuhan, setiap firman yang keluar dari mulut Tuhan tidak akan pernah kembali dengan sia-sia. Firman itu akan bekerja menuju mengerjakan apa yang Tuhan kehendaki. E maka ning kami man bandu, Febri ras Eva, selamat menjalani kehidupan yang baru, saling mengasihi, saling setia, mau berkorban, ras banci sialem-alemen salah adi lit persoalen. Labo e kitiksa dirinta, aminna pe dilaki harus meminta maaf. Jadi Tuhan si masu-masu man banta kerina. Amin. Ras kita. Mari Tuhan, Kam dage si pepanken kataNdu ku bas pusuh peraten kami, gelah kami nggeluh seturut ras sura-suraNdu, bage pe perdalanen geluh kami sue ras rencanaNdu, seri ras sura-suraNdu, e me nehken dame sejahtera si mehuli man kami kerinana. I bas gelar Tuhan Yesus pengasup kami ndalanken kataNdu. Amin. Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si datar Kesah Si Badia, tubuh kidung si nguda-nguda nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngalami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna kemuken Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari Ia bagi, ngerana si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken ula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Disaksikan orang tua, rikut ras keluarga, perpulungen la ketan. tentang